sanani kisa muchungma wngkha. Karon chwng oro Ani hai senior leader chini kamini no chini borom gwnang. Surendra Kaisapati. Aro bo kwrwi. Tini specially Easter Sunday. Omoni bagwi chwng chini family ni wngwi chwng kaisa uansukjak tongmani chini mo Darthai Koloi para, Darthai Koloi para ni ani para, chwng haino kaisa token of love haino kaisa chubanani hinwi chwng agini chwng uansuk laijak, abo din tini chwng choose khailaikha. Aboni bagwi je mansak chwng chini amtwi chini parani bwswk bura rokno haino kisa chubamani chubalaikha, joto rignai gamsa haino khe chubakha. Tai chini uansukmung bo obono, tini Easter Sunday ni dino, Ishwar teibo hamari rithung, chini parani borok rokno bo, tei joto dophani borok rokno bo, omono chini surimung bo tongo. Tai tini chwng belai khusi hinwi mano, tamoni bagwi himale amchaini borok rok belai khatung khajak khe jotono phailaijak. Tai chini uansukmung omono tongnai teibo chini o sara 12 Takajoni ang MLA hisabwi bo chwng teibo jeswk samung khaimani bagwi Iswar chubathung. Tai tinini o panda hwnkhe obo kunu party, political party ya, party ni bagwi khaimani ya. Mo chwng just kaisa chini family ni agency uansukjakni bagwi omono chwng tini program khailaikha. Tai oro phai manjak laikha chini parani Chaudhary tongo, tai chini mothani leader tongo, tai mama kwcham member tongo, tai oro chini joto chinda jogo tongo, tai joto chini o parani nangnai soknai jotono tongpai tini o pandao. Mai belai chwngbo khusi, tai bwskangni teibo chubai mano wngthung, Kaitor bo chwngno chubathung, obono chini uansukmung tei wish khaimung. Hambai. Belai jora kaham bo hinwi mano. Tini oro chini 12 Takajolani MLA chini borom gwnang Biswajit Koloi. Tei boni bihik borom gwnang jwk Usharani Debbarma. Borokni uansukmani tongphu age, Kaitorno surimani tongphu. Bojani election o paikha hwnkhe parani bwswk bura tei saknangma joto tongnai rokno gamsa tei ri baklainani hinwi oro uansukjak tongmani hwno. Tini khub jora kaham hinwi mano Easter Sunday. Kaitor kwthwini mechini chuknohao thangmani jora, belai jora kaham. Tei borok khe Khristan wngmani bagwi borok Easter Sunday no choose khai tini baklaikha. Ang bo khoroksa mothani leader oroni Darthai Koloi para leader wngwi ang bo manjagwi belai khe kha tongthokha. Omo hai samung rok khaima mani bagwi. Aboni bagwi borok tini bakmani pura special borok nukhungni wngwi bakha, abo belai khe ang kha tongthokjago. Tamni hwnba omo hai rok bini yapharmung rok chwng dophao chwng nugruk nugruk bo wng tongo. Aboni bagwi chwng tei jotono omo hai rok teibo swrwnglaiwi yapharlai mankha khe chini motha ari chini dopha rok teibo kuchuk saka kasao hinwi ang asa khaio. Belai no hambai. Wngjakha parani bwswk bura ba saknangma, saknangpha, okra chakra borok bo haino belai khe o samungno chajakha tei bwkha baino khaphurwi borok bo haino borok gift rima rokno yachak laikha ta. Belai khe Topon Koloi khoroksa teacher, Sarbo Shiksha teacher, tei o mothani, Presbyterian mothani leader.